Donc, une boucle répétée jusqu'à. علاش خاطر عندنا ما نعرفوش à l'avance le nombre d'itérations. Donc, on coule au meilleur des cas. Un cas particulier des données au meilleur des cas. Et un cas particulier pour les pires des cas. Ou bien, si on a un test. Là, on a des boucles. On a une boucle I, boucle J. Et puis, un test. Bien évidemment, on a un autre test. Là. Donc, il faut vérifier. Il faut étudier. On a le pire des cas. On a le meilleur des cas. Mais, selon vous, le cas, le meilleur cas est vérifié. Le meilleur cas, le pire des cas est vérifié. On a un algorithme. OK. On a si, معناش sinon. قلنا كي بدا عنا si ومعناش sinon. وقتاش le meilleur des cas, وقتاش le pire des cas. Le meilleur des cas qui m'a vérifié les conditions. Ouais. Au pire des cas, toujours la condition est vérifiée. Très bien. Donc, je répète s'il vous plaît. Il y a une condition si, sinon. Le pire des cas, la condition est toujours vérifiée. Meilleur des cas, la condition n'est pas vérifiée. Mais il y a si ou sinon, la complexité si ou la complexité sinon, ou le pire ou le meilleur des cas, au minimal. Voilà, je trouve le minimal. Toujours, il تبدأ في البارتي اللي هذاك هو vérifié. Ou le maximal, هو le pire des cas, وقت اللي هو تبدأ toujours vérifié. D'accord? Ben. Donc, لهنا le pire des cas خلينا نرجع لهنا يقولوا لي انتم وقتاش le pire des cas. Donc, on a une boucle I, بعدها une boucle J, وبعدها عندنا un test. Donc, لازم يكون التست هذاك نحكيو على البير دي كا. Donc, لازم التست هذاك est vérifié. Donc, لازم AIJ toujours égal à ça. نتصور لازم الكونديسيون الأخرى تفيريفا. Très bien. Donc, لازم الكونديسيون الأولى والكونديسيون الأخرى seront vérifiées. اللي هما si AIJ, voilà, si AIJ est égal à 0 et si BKJ est différent de 0. Donc, le pire des cas est vérifié au artège. Parce que AIJ égale différent de 0 et BKJ est différent de 0. Okay? Calculons maintenant la complexité des pires des cas. Donc, on a une boucle pour I de 1 à N. Donc, là, on a une somme pour I égale à 1 jusqu'à N. On a une autre boucle. Non? جسم تاع البير دي كا معناها Pire des cas, hein? En principe, n au cube. O de n au cube. Et au bout d'un coup, très bien. B. J de 1 à N. On va on la boucle I, la boucle J. Et aussi la boucle J, on a un test. Donc, on a un test. Et puis aussi le test, on a une autre boucle. Donc, si le test est vérifié, on passe à la boucle. Donc, on a test, on va la boucle. Donc, test et une autre boucle. Une boucle, bien évidemment, K égale à 2, 1, 1. Puis, où la boucle K, on a un test plus une itération. Vous êtes d'accord? T'as bon fait, Ola? Oui. Oui. Très bien. B. Donc, le est égal, normalement, qui m'a on a 3 boucles, donc J O de N au cube. B. Maintenant, calculons en détail cette expression. Donc, J
égale donc هذه تجينا 2 donc la somme de 2 pour i allant pour k allant de 2 à n تعطينا 2 2 هكا ولا دونك لهنا باش تعطينا 2 أنا أو دو إن هذيك 1 بلس 2 بلس 2 او 2 بون ديما قلنا احنا في الكالكول هنا ديما نخليو لو مونوم لو بلو دوغري دونك نخليوها 2 في الاخر من بعد نجمو نحطوها او 2 ولا او 2 او كوب باهي دونك 1 بلس 2 اي دونك هذه اش تعطينا باش تعطينا ان بلس 2 كاري. très bien دونك هذه تعطينا نخلي لي ديتاي دو كالكول دونك هذه هي باش تعطينا قلنا باش تعطينا n بلس 2 كاري et le tout باش يعطينا باش يعطينا ان كاري بلس 2 كوب دونك او دو ان كوب صح. دونك لو تو يعطينا كيما قال صاحبكم او دو ان Est-ce que c'est clair? Est-ce clair, s'il vous plaît? Oui, madame. C'est clair. Ce n'est pas clair. لا أنا قلت لك سي كلير ما نعرفش. داكور. سمعت لي مدام هذيك علاش قعدت نستنى فيكم. باهي. Donc, passons au meilleur des cas. Passons au meilleur des cas. Donc, le meilleur des cas وقتاش وقت اللي تبدا cette condition n'est pas vérifiée. Donc, هذا الكل ne sera pas traité, ne sera pas considéré. Donc, لهنا عندنا une boucle قلنا قبيله pour i de 1 à n. في وسط البوكل هذيك اش عندنا une autre boucle. برانسيب او دو ان كاري خاص فما بوكل مش ندخلها. طيب عندنا لهنا جي وعندنا فيها ان سول تيست هكا ولا؟ وي. دونك لهنا تحسب اوبيراسيون. تيست تحسب اوبيراسيون. اي سي اون اوبيراسيون لوجيك وي سي اون اوبيراسيون. وكي يبدا فارغه البوكل تحسب زيرو تولي كي تضرب في الزيرو وتخرج في زيرو الكومبلكسيتي. كيفاش سامحني؟ كي تبدا البوكل فارغه باغ اكزومبل ما فيها حتى شيء في الوسط. اي معناها باش تولي زيرو نومبر دوبيراسيون. وي دونك كي باش نضربوه في الام باش تطلع زيرو كومبلكسيتي معناها توتال. وي جوست عطيتك كامل مخك هيك مش تبع. اي تيوريكمون زيرو. كي تبدا البوكل فارغه باغ اكزومبل عندنا pour i de 1 à n pour j de 1 à n وهذه ما عندنا حتى شيء ما عندناش انستركسيون كيكا تقصد باغ اكزومبل هاك. يمكن وقت نوليو نحسبوا الانكريمونطاسيون هذا كان. وي فهمتك. وقتها نقولوا دي انكريمونطاسيون دو بوكل وكها مي ان فيت ما عندنا حتى اوبيراسيون. سي اون بوكل فيد دونك في صعب تتعدى وماهيش حتى من لو طون ديكزيكوسيون تاعها تري رابيد. Mais هي théoriquement هكا نقولوا pas d'opération. عندنا كان les incrémentations de boucle كان كيما قلت انت جوست نقولوا راهم les incrémentations de boucle هكاها ما عندنا حتى opération لهنا او دو ان بنحكيو على لو نومبر دوبيراسيون او زيرو كاريمون مش او دو ان زيرو كاريمون.
نقول اللي هما دو بوكل دونك فما ديزانكريمونطاسيون دو بوكل دونك لو طون ديكزيكسيون باش يتعدى في ليزانكريمونطاسيون دو بوكل اللي هو راهو نيجليجابل على الاخر. اوكي واضح مدام ميرسي. Je vous en prie. باهي دونك لهنا دونك هذه تعطينا تعطينا ان وهذه تعطينا ان كاري هكا ولا دونك خلينا نكتبها اون ديتاي من بعد باش نبارطاجيها دونك تبدا نفهم هذه او دو ان كي est égal à n carré. Donc لهنا عندنا au pire des cas n au cube, au meilleur des cas n carré. D'accord? Oui. Donc quand j'ai fait l'examen question qui m'a هكايا il faut préciser وقتاش le meilleur des cas et le pire des cas est vérifié. Donc نكتبوا لهنا pire des cas اللي لهنا كيما كتبتوني a et j est toujours vérifié. Voilà, le test est vérifié. Voilà, le test n'est pas vérifié. كيف كيف لهنا في le pire des cas لازم on vérifie. وقتاش نقولوا اللي هو vérifié. La deuxième chose, on calcule la complexité. كها. Donc, faites attention. كاين فما سي وما فماش سينو راهو vérifié ou pire des cas vérifié, meilleur des cas n'est pas vérifié. كاين عندنا سي و سينو. وقتها نحسبوا la complexité des deux ما نجموش نعرفوه à l'avance لازم نحسبوا la complexité نتاع السي ونتاع السي نو ومن بعد نقولوا الميور دي كا راهو في البارتي الكبيره البير دي كا في الميور في البارتي اللي عندها اكثر complexité والميور دي كا في اللي عندها اقل complexité. C'est bon? نزيدو نعملو d'autres exemples bien évidemment لهنا exemple ساهل خاطرو كلهم من ال 1 لل n من ال 1 لل n mais إذا كان يبدأ من ال 1 لل i من ال 1 لل j et ainsi de suite تولي فما variable وتولي الكومبلكسيتي تنقص شوية تولي n carré sur 2 n carré sur 3 2 n carré sur 3 et ainsi de suite نشوفوهم في آخر séance de révision تنعمل un exemple كيما هكا. D'accord? Mais pour cela, فهمين. Jusque-là. C'est bon? Donc, نتعداو le 5e exercice. Écrire la fonction qui permet... Écrire la fonction qui recherche un élément dans un tableau. Donc, la fonction اسمها recherche tab xn dans le cas où le tableau est non trié et dans le cas où le tableau est trié. Donc, لهنا عندنا un cas particulier اللي هو le tableau trié. Donc, باش نخدمو كما قلنا قبيلة بالrecherche dichotomique. شوفوا اللي في الكا particulier بتاع الدوني هذيا عندنا un algorithme أقل من الكو مينيمال. Mais لهنا نقولوا نعاود s'il vous plaît c'est G أقل على خاطر les données sont في le cas particulier les données sont spécifiques le cas هذاك. Et finalement calculer le nombre d'opérations des éléments dans les deux algorithmes. Ben? Donc commençons لهنا. Donc qu'est-ce qu'on va faire? On va parcourir l'algorithme et si on calcule, on compare t de i si est égal à x, alors je trouve par exemple une variable trouve est égale à 1. Vous êtes d'accord? Donc, les trouve initialement. Les conditions, 0, oui, pour i de 1 à n faire. C'est le meilleur du cas qui est pas le pire qui est l'autre. Eh bien. meilleur des cas نلقاوه في الكاز الأولى pire des cas نلقاوه في الكاز الآخر. Donc هنا ici
T de I égale X. Juste le parenthèse en bas, madame. Le T de I. En parenthèse, l'égal avec Ah, oui. instruction واحدة فقط. Ok. Alors, donc, alors, retrouve relais. N'est-ce pas? Oui. Sinon, je كمل للآخر كان ما لقيناهاش trouve باش تقعد زيرو. باهي نحسبوا لا كومبلكسيتي نتاعها هذي. مادام لهنا كومبلكسيتي دو كور قداش؟ عطسي هذه انت كومبلكسيتي دو كور. عطينا لافيكتاسيون ما تحسبش. اي دونك مي زيرو. التيست تحسب. اي صحيح خاطر ما حسبتش التيست وصل الكور. دونك التيست تحسب. دونك هكاكا. كيفاش كون كومبلكسيتي دو كور ولا هذا الكومبلكسيتي نتاعو اي كومبلكسيتي دو كور نحكي. تري بيان اي دونك قلتو ou de très bien. Donc لهنا faites attention s'il vous plaît. احنا قلنا الميور دي كا جينا في الكاز الاولى والبير دي كا جينا في الكاز الثاني الاخرانيه ولا مي لهنا اسكو عندنا بير وميور دي كا لا لهنا توجور باش تجينا او دو ان علاش خاطر عندنا اون بوكل في وسطها ان تيست دونك هذاك علاش لهنا صحيح سي لافونتاج ان نعرفوا à l'avance le nombre d'itérations mais est-ce que حاجتنا ان نكملوا لو باركور du tableau même si لقينا الاكس non donc لهنا هذاك علاش لازمنا parfois on utilise la fonction la boucle donc pour éviter ان احنا عندنا on peut minimiser le nombre d'opérations mais يبدا عندنا هكا condition نقولوا اللي احنا au pire des cas باش نعملوا une seule itération ولا une seule opération meilleur des cas باش نعملوا une opération mais لهنا في البوكل بور ما تفهمش اسكو انت لقيتها ولا ما لقيتهاش تكمل le parcours de tout le tableau pour cela لازمنا نبدلوها une boucle tant que والا répéter jusqu'à donc هذاك علاش généralement ساعات لازمنا نخدموا بالطونك يقول لك il vaut mieux نخدموا بالبور ولا بالالغوريثميك ديما نميلوا للبور اسهل لنا احنا كوم implémentation et بالنسبه شو اسمه للكومبيلاتور كيف اسهل donc il parcourt tout le mais صحيح هي اسهل لنا احنا اسهل compilateur ماهوش باش يقعد ديما il teste mais لهنا في des cas particuliers il vaut mieux utiliser tant que باهي tant que normalement هذا tant que quoi لهنا tant que on n'a pas trouvé la seule l'élément x هكا ولا donc tant que trouve voilà 0 on n'a pas encore trouvé le x et quoi on n'a pas atteint la fin du tableau donc et i le compteur i est inférieur à 1 patterns on her face there, alien type donc, patterns bien on her face. évidemment i We're going to be trying to initialiser 1 juste لازم اي بلس بلس مادام قبل فان طونك l'incrémentation. الأخير قلنا i plus plus ولا i égale à i plus 1 زوز كيف لا ماهوش زوز كيف في l'exécution هما عندهم le même sens sémantiquement زوز كيف mais علاش قلنا احنا اللي l'incrémentation de boucle ما ناخدوهاش en considération
Le temps d'exécution est très négligeable. Il suffit d'incrémenter un seul bit. في I++, عنده I حاضرة déjà codé en binaire باش يمشي juste يزيدها 1 للبيت الأخرين. Mais qui نعملو I égale à I plus 1 يحسبها comme une addition complète. مش باش يمشي للregistre ويزيدو 1. لا باش يجيب le registre avec l'unité de calcul. Il code le 1 comme étant un entier 0 0 0 0 في الآخر فما 1 et يعمل la somme de tous les bits. Donc faites attention s'il vous plaît. حتى في الكود بتاعكم في أي كود في أي logiciel في أي compilateur في أي langage. إذا كان عندكم une incrémentation de 1 ou une diminution de 1, il vaut mieux faire I++ que I égale à I plus 1. Et il vaut mieux faire I moins moins que I égale à I moins 1. C'est plus optimisé بالنسبة للcorps متاعكم للalgorithme متاعكم وبالنسبة للtemps d'exécution aussi. D'accord? B. La complexité تاع هنا. Est-ce que toujours O de N? Des cas. Des cas قادش نطلب des implémentations donc ما يتحسبوش باش نعملوا هكا ولا حتى الاي بلس بلس نجم نحطوها في السين نربحوا اون انستركسيون. دونك لهنا 3 اوبيراسيون اللي هي ايغال او دو 1 n'est-ce pas? Oui. Très bien. في البير دي كا عندنا هذا بالعكس صار لي انت حطيت هذيك في البير داكوغ هذه في الميور دي كا سامحوني والبير دي كا ودو ان très bien او دو ان اللي هي لهنا باش تجينا عندنا 2 tests et une opération donc باش تجينا 3 donc au pire des cas on a O de n et au meilleur des cas on a O de 1. donc أما خير هذه ولا هذه؟ solution الأولى ولا الثانية؟ الثانية خير خاطر الأولى ديما O de n. طيب الثانية خير. donc كي تبدا عنا généralement راهو ساعات كي تبدا عنا البير والميور تكون البير دي كا par exemple n carré.
meilleur des cas O de 1. Donc وقتها يلزمنا نشوفوا نعملوا comparaison ولا نعملوا étude. est-ce que le pire des cas نتعرضوا له أكثر من les cas العاديين. وقتها نولي نختاروا est-ce que solution الأولى ولا الثانية. mais إذا كان عندنا une solution كيما هكايا واحدة تعطينا toujours O de n والأخرى فما O de n وفما O de 1 pire ou meilleur. ساعات نلقاو n sur 2 ساعات n sur 3 ساعات نلقاو une constante 1 2 ou 3. donc وقتها il vaut mieux نستعملوا هذايا خاطر au pire des cas باش نوصلوا للpire des cas للcomplexité نتاع la solution الأولانية. donc il vaut mieux utiliser la deuxième solution. Voici le tableau est trié. Donc, on veut chercher un élément dans un tableau qui est trié dans le sens croissant. On pose les hauts au sens croissant. Donc, le but est qui fait la recherche dichotomique. Il y a le tableau trié. ما كي تلقى أكبر الإيمو اللي خلطت له تقف كيكا. لا عاد مش هكاك. هي elle divise le tableau en deux. Et elle compare avec ce milieu. Donc, on a par exemple le 1 le 10, le cinquième élément. On compare. On a par exemple le 1, on a trié, donc on a 1, 2, 3 jusqu'à 10 par exemple. On va jouer à la 3. Donc, on compare le milieu. Donc, on compare 3 à 5. On a le 3 inférieur à 5. Donc, je vais le parti, il est à l'issar. Donc, tu as là où je mets 1 le 5. Kif kif, le 1 le 5 avec un axe sur 2 et on compare avec le milieu MTO. Donc, le milieu MTO c'est 3. Donc, 3 est égal à 3. Tant mieux. B. Par exemple, là où je à la 9. Donc, on va comparer tout le tableau, 1 le 10. Donc, on compare avec le 5. Quel 5 inférieur à 9. Donc, je vais le parti limite. Là où je à 9. Donc, partie limite, اللي هي تبدأ من 5 ل 10. ناخذ الدومي نتاعها اللي هي باش يجي 7 ولا 8. 8 كيف أقل ولا 7. نعرفش حسب الواحد. كي تحبوا نعملوا إكزامبل من بعد. دونك باش تجي أقل من 8. دونك كيف باش نبداو من 8 ل 10. Et ainsi de suite jusqu'à trouver l'élément وإلا نلقاو le début أكبر من الفان. donc l'élément n'existe pas. تحبوا نعملوا exemple باش تفهموا la recherche dichotomique قبل ما نكتبوا l'algorithme. أيوة. donc soit tableau هذايا اللي هو يبدأ et l'élément X à chercher هو initialement le 3. Donc, l'itération الأولانية باش ندخلوا بالديبut. donc الديبut نتاعنا هي لهنا نتاعنا. donc باش نلوجوا على الميليو. le milieu اللي هو شنو اللي هو début plus fin sur 2. donc هي باش تعطينا 1 plus 10 bien égal 11 sur 2. donc le partie entière نتاعها باش تعطينا 5. donc le milieu لهنا هو le 5. نحطو بالأحمر. Ben. donc لهنا on compare
le 3. Et le milieu اللي هو égal à 5. باش يجينا باش يعطينا 3 أقل من 5. Donc, qu'est-ce qu'on va faire هنا؟ Le début اللي هو كانت في ال 1 باش تقعد كيما كانت في ال 1 mais la fin نتاعنا باش نقدموها نجيبوها لل 5. D'accord؟ Donc, لهنا نحنا ضمننا اللي 3 أقل من 5 ولا؟ وهو لو تابلو اتريي. دونك هذا الكل أكبر من 5. دونك 3 باش تجي أصغر منهم الكل. دونك ça sert à rien إن نلوجو في البارتي هذه الكل. دونك il vaut mieux نمشيو نلوجو في البارتي هذا. n'est-ce pas؟ c'est bon ولا يتبعوا فينا ولا؟ Oui. باهي. دونك لهنا دونك هكايا والفان باش نجيبوها إيجال للميليو. دونك لهنا هذه باش يجينا نوليو كوني هذه الفان تاعنا et le milieu كيف باش نعاودو on calcule le milieu. donc le milieu لهنا بالنسبة لنا احنا قداش وقال le milieu donc ولات 1 plus 5 donc تعطينا 3. donc on compare le 3 avec le milieu اللي هو لهنا 3. donc 3 est égal à 3. donc trouve ناخذ 1 ونخرجوا من ليتيراسيون تاعنا نخرجوا من البوكل نتاعنا. مي جو كليكي اكزامبل اخر سي باغ اكزامبل نلوجو عندنا دونك لهنا لو اكبر من 5. دونك لهنا باش نعمل لو ديبي هو اللي باش يولي فيه 5 خاطر هذا الكل اصغر من 9 نسبة بيسك هو اصغر من الاكس نتاعنا اكبر من 5. دونك باش يجي اكبر منهم الكل. دونك الديبي نتاعنا هي اللي باش يولي فيها لو ميليو والفان نتاعنا باش تقعد فيها ان ماهيش باش تتبدل. دونك لهنا هذا اللي باش يتبدل في الاكزامبل اللي قبله الفان هو اللي باش يتبدل. باهي دونك في البارتي توا لهنا الفان باش يجي في 10 الان باش تولي في 5. دونك قلنا الان هي اللي باش تاخذ لو ميليو ومن بعد هذايا باش يولي باش تولي 5 بلس 2 اللي هي 15 sur 2 تعطينا 7,5 دونك 7. دونك لو ميليو باش يجينا 7. Voilà l'opération هذه. Donc on compare le 9 avec le milieu اللي هو 7. donc باش تجينا le 9 كيف début هي اللي باش تاخذ الميليو والفان باش تقعد كيف ما هي. دونك لهنا عندنا une autre opération donc une autre itération. donc لهنا الديبي باش يجي في 7. donc عندنا 7 plus 10 قداش 17 sur 2 باش تجينا 8. donc
باش تعطينا 8 كيف on compare avec le 8 هنا كيف et une autre itération وقتها باش تجينا 9 et 10 puis تجينا 9 donc وقتها باش نلقاو trouve est égal à 1 نكملها لاخر itération ولا c'est bon فهمتوا c'est bon ولا مريقة مدام. مريك اوكي باهي juste لهنا s'il vous plaît فما une amélioration اللي هي شنو هي l'amélioration تاعنا احنا لهنا si on compare مع القبيلة lorsqu'on a comparé مع 5 لهنا 3 est strictement inférieur à 5 ولا donc au lieu de faire le milieu لهنا نحطوه فيه 5 علاش ما نحطوش فيه 4 اللي هي l'élément اللي قبلها vous êtes d'accord ولا Oui, هو 3 est strictement inférieur à 5. Donc, ça sert à rien إن نلوجو من 1 حتى لل 5. Il vaut mieux نلوجو من 1 حتى لل 4. Donc, لهنا يعوض نحطوه milieu, نحطو milieu moins 1. باش نربحو une itération. Donc, لهنا الميليو في يعوض باش يجي 5 باش يولي يجي فيه 4. Donc, l'amélioration تنلاحظوها لهنا. Donc, خليه هذايا. Dupliquer. لهنا في عوض باش ناخذوا الميليو دونك باش ناخذوا الميليو ما عادش باش ناخذوا 5 على التوا هي اكبر من 5 دونك احنا لازمنا ناخذوا ميليو بلس 1 اللي هو 6 ولا دونك لهنا باش ناخذوا ميليو بلس 1 اللي هو 6 دونك لهنا باش تتبدل في عوض 6 بلس 10 في عوض 5 بلس 10 باش تولي 6 بلس 10 اللي هي 12 16 دونك تعطينا 8 دونك ريتو ربحنا اون ايتيراسيون في عوض باش نمشيو لل7 ومن بعد ل8 نقصنا اون ايتيراسيون سي بون ولا دونك في عوض نبداو من 5 كي نبداو من 6 نمشيو لل8 لهنا دونك هذه ربحناها ليتيراسيون هذيا ولينا اون كومبار افيك 8 ما عادش مع 6 دونك هذه باش تتنحى ليتيراسيون هذيا باش تتنحى ولينا on compare directement مع ال 8 donc لهنا باش نلقاوها أكبر من 8 donc لهنا le milieu جينا 9 plus 10 donc directement باش تعطينا le 9 donc خاطر احنا باش ناخدو le milieu plus 1 donc لهنا باش نلقاوها le milieu تاعنا هو 9 9 est égal à 9 Donc, trouve est égal à 1. C'est bon? Voilà. Est-ce que vous avez le principe de la recherche dichotomique? Donc, nous le milieu, on compare avec le milieu. Quel est égal au milieu? Donc, nous sommes soit inférieur, soit supérieur. Quel est inférieur? On va le le parti qui est à l'issue. Donc, le milieu, je vais le faire le fin. Quel est inférieur, supérieur? Donc, je vais le parti qui est à l'ennemi. Donc, je vais le début. L'amélioration اللي حطيناها احنا لهنا ان في عوض باش ناخذوا لو ميليو دونك ديبي ولا الفان باش نحطوها الميليو كانوا انفيريور دونك ناخذوا الميليو موان 1 كاني سوبيريور ناخذوا الميليو بلس 1 هكايا نربحوا اون ايتيراسيون ولا بليزيور ايتيراسيون حسب l'amélioration bien sûr اللي عملناها دونك s'il vous plaît est-ce que فهمتوا au début, le principe de la recherche dichotomique et l'amélioration اللي عملناها احنا. Oui. Très bien. Maintenant, passons نكتبوا à l'algorithme تاعنا نكتبوا. Donc, هنا initialement début est égal à 1, le fin est égal à 1 وحنا باش on cherche le milieu. هكا ولا؟ Donc,
Donc, لهنا فما une itération ولا فما plusieurs itérations. Donc, لازمتنا boucle pour. Très bien. Donc, هنا boucle tant que, bien évidemment. خاطر ما نجموش نعملو pour ما نعرفوش à l'avance le nombre d'itérations. Donc, tant que trouve égale à 0, on n'a pas trouvé l'élément. Et quoi? إذا كان ما لقيناش احنا l'élément par exemple نحنا نلوجو على ال 11. Donc باش نقعدو نلوجو jusqu'à ما ديما الديبي باش تاخذ الميليو بلس 1 الاي ان معناها ولا هي مثلا نحن ولينا نحكيو بالديبي والميليو والفان. دونك الفان باش تجينا اكبر الفان ايجال ديبي ولا اكبر من الديبي خاطر الفان ايجال ديبي باش تجينا ان سول اليمون دونك اللي هو اون فا كومباري باش نكومباري وي. دونك هنا اي فان على ديبي أكبر من fin. Donc, au début, on va calculer le milieu et بعد on va comparer avec ce milieu. هكا ولا؟ Donc, si x égale du milieu. Alors, هنا trouve est égal à 1. Donc, c'est bon. L'élément لقيناه. Sinon, on doit comparer avec soit inférieur, soit supérieur. Voilà. Donc, si x inférieur le t dans ce cas باش نعملو واحد باش نبدلو الميليو نقسمو سير 2. لا عاد إذا كان لقيناه انفيريور في الكا الأولاني لهنا شنو اللي باش نبدل؟ هي 3 inférieur à 5 donc début باش تقعد الأول باش نجيب دونك الفان نتاع التابلو اللي هي 10 باش نقدموها نجيبوها في 5 هكا ولا؟ ولا باش تاخذ الميليو الفان باش تاخذ الميليو والا إذا كان نحكيو على amélioration قبيلة milieu moins 1. Donc هنا alors le milieu moins 1. باهي sinon شنو هي اللي باش يتبدل؟ احنا في الكال هنا إذا كان أكبر الديبو هي اللي باش تتبدل ما عادش الفان n'est-ce pas؟ C'est bon ولا؟ Oui, c'est bon. Très bien. Donc هنا باش تاخد milieu plus 1. Ainsi. C'est bon? Oui. Très bien. Mais, donc, le calcul de complexité. Pour chaque itération, quel est le nombre d'opérations pour chaque itération?
une seule opération. Le nombre d'opérations. Minimum على l'itération. قداش 3. 3 اللي هم باش نعملوا لو تيست بلوس من اي هذيك ديما باش تصير البلوس بين ديبي والفان سير 2. اي كولا وعندنا معناها السينو اذا كان لي دو الاخرين مش فيريفي سينو عندنا بلوس اديسيون في الاخر. Donc, au meilleur des cas, احنا قداش عنا trouve هذاي le test هذاي هكا ولا bon c'est un test في tant que donc عنا un test نتاع tant que وعنا un test هذا n'est-ce pas donc عنا deux tests mais ما ننساوش le calcul ما ننساوش le calcul هذايا donc فيه deux opérations donc au minimum باش نعملوا 4 opérations. Vous êtes d'accord? هذا إذا كان دوب ما ندخلوا لهنا on cherche 5 ولقيناه 5 هو le milieu initialement. Donc au meilleur des cas باش نعملوا 4 opérations ونلقاو l'élémentaire. Au pire des cas Au pire des cas, c'est-à-dire on n'a pas trouvé l'élément, donc je vais le test هذايا باش نزيدو نعملو le test qui suit. Donc là, on a 5 opérations. Les 5 opérations, je نزيدوهم le milieu moins 1 et le milieu plus 1. كاينه في الكا هذا ou bien في الكا هذايا. Donc on a نفس les opérations. Donc là, 6 opérations. Au pire des cas, باش نعملو 6 opérations. في قداش من مرة؟ Le nombre d'itérations maximale, هكا ولا؟ Oui. Oui, très bien. Ben, قداش le nombre d'itérations maximale? N. ماهوش N. علاش ماهوش N؟ علاش؟ خاطر احنا يقسم هو معناها. نعم باش يقعد يقسم في التابلو. خاطر باش يقعد يقسم في التابلو وي. دونك في ليتيراسيون الاولانيه ليتيراسيون الاولانيه التابلو باش يتقسم سور 2 ولا؟ وي. ايه ليتيراسيون الثانيه سور 4. سور 4 ليتيراسيون الثالثه sur 8 قاعدين نقسموا à chaque fois التاي اللي نلقاوها نزيدو نقسموها sur 2 دونك في ليتيراسيون الاخرانيه باش نقسموا sur 1 sur 2 à la puissance donc باش نقسموا sur une puissance de 2 البويسانس دو 2 هذي باش تجينا اذا كان ما نلقاوش لو تابلو باش نقسموا نقسموا حتى نلقاو ان سول élément هكا ولا باش نلقاو اون تاي élémentaire اللي هي سوا تابلو فيد سوا ان سول élément دونك كي نوصلوا للتاي الاخرانيه هذيا 1 sur 2 à la puissance q نورمالمون لهنا عملنا q itération هكا ولا دونك الq هذيك قداش دونك لهنا نعرفوا اللي في الديرنيير ايتيراسيون نورمالمون كان ما لقيناش ليليمون باش نمشيو او بير دي كا باش نعملوا لو ماكسيموم ديتيراسيون لا تاي باش تجينا ايكال 1 في الاخر باش نقعدوا نقسموا بدينا باغ اكزومبل ب 10 باش نوليو 5 باش نوليو 3 باش نوليو 2 جوسكا 1 هكا ولا بي دونك كي لقينا لا تاي est égale à 1 دونك لهنا n sur 2 et de puissance q est égale à 1 n'est-ce pas C'est bon, Olé? Oui, oui. Très bien. B. Donc, n est égal à 2q. 2 à la puissance q. Vous êtes d'accord? T'as pas fait, Olé? Je répète. Bzina ahna min الأول taille est égale à n. في الإيتيراسيون الأولانية نرجع في التابلو. Donc, l'itération الأولانية قاعدين خذينا
la taille هذيا اللي هي الديبut اللي هي 1 plus n sur 2 donc قسمناها sur 2 وبعد كيف التاي هذيك تزيد تقسم sur 2 à chaque itération donc لهنا قاعدين نقسموا sur 2 donc هوني بدينا بالتاي n في البروميير itération كي دخلنا قسمناها sur 2 في الدوزيام قسمناها على 4 على 8 على 16 et ainsi de suite donc à chaque fois قاعدين نزيدوا نقسموا la taille existante sur 2 في الاخر باش نلقاو une taille اللي هي n sur 2 à la puissance q في ال qm itération توا باش نلوجوا على q هذه قداش donc قلنا في اخر itération التاي نتاعنا est égal à 1 donc هوني la dernière itération le k نتاعنا est égal à 1 donc n sur 2 à la puissance q est égal à 1 ce qui fait تعطينا 2 à la puissance q est égal à 1 donc لهنا عندنا 2 à la puissance q c'est exponentiel donc log qui ندخلوا log منا و log منا log à base de 2 à la puissance q باش تعطينا q و log à base de 1 donc q لهنا égale log 2 de 1 est-ce que c'est bon? Oui. Donc لهنا le nombre d'itérations نتاعنا هو log à base de 1 n'est-ce pas? Donc au pire des cas باش نعملوا log à base de 1 et au meilleur des cas باش نعملوا O de 1 opération donc لهنا هي تعطينا normalement 5 ما حسبنا 5 opérations قبيله donc 5 fois log 2 à base de n اللي هي la complexité au pire des cas تعطينا O de log de 1 et au meilleur des cas bien évidemment تعطينا O de 1 اللي هو نلقاوه في الميليو dès que ندخلوا في أول ميليو نلقاو l'élément نتاعنا. Est-ce que c'est bon s'il vous plaît? Avez-vous des questions? Avez-vous des questions? Avez-vous des questions? Donc, s'il vous plaît, je répète. Très bien. Donc, je répète لهنا. علاش عملنا بالمانيير هذيا خاطر ما نعرفوش لو نومبر ديتيراسيون. احنا كانت عندنا التاي ان وكان كيما قبل اون باركور الان الكلها رانا قلنا لو نومبر ديتيراسيون تاعنا هو ان او بير دي كا كيما قبيله في الطون كو الاولانيه الاكزرسيس هذايا طون كو هذي فوالا في الطون كو هذايا نعرفوا اللي احنا on va pas au pire des cas on va parcourir tout le tableau donc قلنا au pire des cas عندنا O de n et au meilleur des cas عندنا O de 1 لهنا خاطر الطون كو elle parcourt tout le tableau mais في الطون كو هذايا on ne parcourt pas tout le tableau à chaque fois on fait diviser la taille sur 2 donc هذاك علاش تبعنا قداش قسمنا قعدنا نقسموا اللي لقينا une taille élémentaire اللي هي égale à 1 et finalement لقينا اللي Q اللي هو le nombre d'itérations هو log à base de 1 bien évidemment puisque le corps est de coût constant donc تعطينا constante fois log à base de 1 اللي هي O de log de 1 donc la complexité au pire des cas هنكتبها بالله la complexité لهنا au pire des cas. Pire des cas est égal à O de 1 et au meilleur cas kiff égale O de 1. Puisqu'on a 4, je crois, opérations, donc c'est une constante est égale à O de 1. Mais au pire des cas, لهنا, la complexité est égale O de log 2 de 1. Madame dit, mais complexité est la constante O de 1. Hey. 3, 5, 10, 2 اللي هي نحطوها O de 1 خاطر
constante. Avez-vous des questions, s'il vous plaît? Avez-vous des questions? Pas ma question. Pas ma question, s'il vous plaît. أنا بس نحكي وانتو جيت واحد كلمني دونك فما question. Ouais. Ah, pas de question. قلت juste introduction au chapitre G. La recherche dichotomique كيف نجمو نخدموها بالريكورسيف ولا؟ Normalement, oui. Normalement. Donc, في الريكورسيف كيف le même principe, rien que شنو باش يتبدل هون. في الالغوريثم شنو باش يتبدل؟ الاي باش تتنحى. معليش اي. دونك هي باش تتنحى ولا؟ باش تولي سي لهنا. Donc, si trouve est égal à 0 et début est égal à fin, باش نزيدو لهنا باش نعملو appel récursif. Donc, نبدلو الميليو والفin ونعملو un appel récursif. Donc, لهنا باش يولي un appel récursif. كيف هوني إذا كان ما لقيناش دونك عنا un appel récursif. Donc, لهنا كيف le calcul de complexité في الكا هذايا est le même que l'itératif. علاش خاطر عنده la même structure. Donc لهنا نفس الواحد rien que le nombre d'appels في باش نحسبو لهنا le nombre d'itérations نوليو نحسبو le nombre d'appels. Donc لهنا في l'appel 1 عندنا 1 sur 2, l'appel 2 عندنا 1 sur 4 et ainsi de suite jusqu'à نلقاو 1 sur 2 à la puissance 4. Donc لهنا le nombre d'appels باش يجينا log à base 2 de 1. Donc في الrecherche dichotomique que ce soit في l'itératif ou في الrécursif باش نلقاو O de log de 1. باش نلقاو الكومبلكسيتي هي log de 1. مي ان شاء الله الجمعه الجايه تنشوفوا سورتو في البارتي هذيا في الريكورسيفيتي هذيا كيفاش باش نحسبوا لا كومبلكسيتي. دونك تنذكركم قبل في الجاي نعاود نذكركم في هذيا ونشوفوا comment on calcule la complexité. D'accord? Avez-vous des questions? S'il vous plaît. On a terminé le chapitre 2, BTD MTO. Donc, avez-vous des questions sur tout ce qu'on avait vu? Inch'Allah, je vous les algorithmes récursifs. Juste حطينا تي دي مدام. أي طبعا نحط لكم الكور والتي حتى الكور اللي ما هبطوش ولا هبطوا. هذول ما هبطش الكور. لحظة نشوف. لا مفهمش الكور. Non, مازال الكور مازال. دونك إن شاء الله نهبط لكم الكور والتي tout de suite. Mais avez-vous des questions? Bon, TD مش tout de suite خاطر فماك الغلطة نتاع الكالكول قبيلة ونزيد هكا نحط لكم لي ديتاي شوية في التي وإن شاء الله نهبطه لكم au plus tard غدوة الصباح إن شاء الله تلقاوه sur le plateforme. Mais avez-vous des questions s'il vous plaît? على le calcul, على l'itératif, على كيفاش نعملوا السم, كيفاش les formules, quel que soit. Pas de questions? Donc,
شحال قلت لكم ماكسيموم غدوة الصباح تلقاو لو كور نحط لكم الكور s'il vous plaît شوف ما نعرفش اسكو نعرف على السيونس اللي فاتتكم الجمعة اللي فاتت كان نجمت ماذا بيا نعمل اون سيونس دو راتراباج ما كان ما لقيتش وقت الحق خاطر حتى لي زوتر جروب ما قريتهمش دونك ما نعرفش كان نجمت نعمل اون سيونس دو راتراباج ماذا بيا خاطر نحب نزيد اون سيونس دو ريفيزيون سينون ماذا بيكم سيل فو بلي تراجعوا الكور والتي باش الجمعة الجاية أول ما نبداو تعطيوني لي كيستيون تاعكم نفسروا شنيا اللي باش نعمل رابيل اي تو وإن شاء الله نقدموا في الريكورسيف داكور D'accord. D'accord. Donc, si vous n'avez pas de questions, non. Inch'Allah. Donc, si vous n'avez pas de questions, vous pouvez partir. On s'arrête là. Inch'Allah, Chehia Taïba. جوست حاجة بركة مدام أي ليه مش أبروبو الكو خاطر أنا اليوم دخلت مع الجروب وكل شيء امبارح عملت الانسكريبسيون تاعي وكل جوست حبيت نسأل معناها كان عندي جروب سور فيسبوك ولا حكاية s'ils peuvent m'ajouter معناها في الجروب اوكي très bien D'accord, ok. Donc, قلكم شهية طيبة وفي الأمان. بسلامة. عشتك.